l'aube ne se lève jamais de la même manière sur Florence. Avant que le soleil ne touche le marbre, la ville est déjà éveillée. C'est une créature faite de pierre et de fleuves qui respire à travers ces ruelles étroites où le linge suspendu danse comme des drapeaux d'une vie quotidienne encore cachée. Ici, l'Arno n'est pas seulement de l'eau, c'est la voix maîtresse, c'est la fatigue des bateliers qui remontent le courant dans la brume dorée. C'est le chant des femmes qui, sur les rives, lavent la poussière de l'histoire tandis que les toits s'embrassent de rouge. Mais ce n'est pas la poésie qui fait avancer Florence, c'est l'or. C'est le vacarme assourdissant du Mercato Vecchio, l'odeur âcre des tanneries et la vapeur des teintureries qui colorent les laines de la moitié de l'Europe. Le long du fleuve, les sableurs extraient du lit de l'Arno le sable qui construira les palais des puissants. Chaque florin qui passe de main en main, des monts de piété au réconfort discret d'une petite fenêtre à vin, est le sang qui pulse dans les veines de la République. Ici, le commerce est une guerre menée avec des velours et des pièces d'or. Derrière les grandes affaires, la vie s'écoule simplement. L'odeur du pain à l'aube, les étincelles de l'aiguiseur qui illuminent les pavés, le travail patient du cordonnier. C'est une ville qui grandit, qui joue sur les places en pourchassant un cerceau de bois et qui écrit son destin une lettre à la fois. Des mots d'amour ou de commerce confiés à la plume d'un scribe, pour ceux qui ne possèdent pas l'art de lire. Puis, la chaleur d'un dîner en famille referme le cercle du jour. Florence est un chantier éternel. On défie la gravité avec des machines impossibles. Les grues de Brunelleschi grincent au-dessus des toits, soulevant le ciel au-dessus de la terre. Dans les ateliers, entre la poussière de marbre et la fumée suffocante de la fusion du bronze, des hommes comme Verrocchio transforment la matière en divinité. Ici, on bat l'or jusqu'à le rendre impalpable comme l'air. La pierre prend vie, la couleur devient chère sur l'enduit frais. Et dans une cour, un bloc de marbre abandonné, le géant, attend en silence la main qui le libérera. Et parmi eux marche un jeune homme qui observe le monde autrement. Léonard. Pour lui, le vol d'un oiseau et le tourbillon de l'eau obéissent à la même loi écrite par la nature. Tandis que les autres regardent leurs pieds, il conçoit la manière de s'en détacher. Des rêves d'engrenages, de machines pour respirer sous l'eau et d'ailes pour conquérir le ciel. Dans ses carnets, remplis d'une écriture en miroir, Florence cesse d'être seulement une ville et devient le laboratoire du futur. Toute cette splendeur a un maître, les Médicis. Des banquiers capables de se faire prince sans jamais porter de couronne. Pour eux, la beauté est une arme politique, aussi affûtée qu'une épée. Sous leur ombre, l'âme de Platon revit dans les jardins, tandis que le passage d'ambassadeurs ottomans apporte le parfum d'Orient au cœur de la Toscane. Mais le pouvoir change de forme. Il n'est plus seulement or, il est plomb et encre. Dans les nouvelles imprimeries, le savoir brise les digues du privilège et déborde comme un fleuve en crue. Florence se regarde dans le miroir et y voit la nouvelle Athènes, où la pensée est la monnaie la plus précieuse. Mais toute lumière projette une ombre profonde. Hors des murs, l'acier des mercenaires attend la solde. À l'intérieur, on tisse des conjurations à la lueur des bougies. La peur marche aux côtés de la beauté. La silhouette sombre du médecin de peste dans la brume, les cagoules noires de la miséricorde et les sanglots étouffés d'une mère devant la roue des exposés. Et lorsque l'orgueil devient péché, gronde la voix de Savonarola.
Le feu qui forgeait autrefois l'art le consume désormais dans le bûcher des vanités, dévorant miroirs et tableaux au nom de Dieu. Et pourtant, la vie l'emporte toujours sur la peur. Au coucher du soleil, tandis que les processions sacrées encensaient les rues, les tavernes se remplissent de vin, de dés et de rires tonitruants. L'Arnaud se teinte de pourpre et les allumeurs de réverbères allument les premières étoiles artificielles. Voici Florence, un miracle impossible entre boue et ciel. Un lieu où l'homme a osé regarder Dieu dans les yeux. Tout se tait, mais rien ne finit. Sous la pleine lune, le dôme veille, gardien silencieux de siècles qui passent, témoin immobile de vie qui s'écoule vers l'éternité.